nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũthenya ũmwe ĩtina wa seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli e mũkaawanĩ ũmwe kauntinĩ ya Kisumu, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o niendee na kumanĩa kĩko kĩu. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aitongoesya ndongoi sya ũlei kũmũthokea Seneta Osotsi sivitalĩnĩ wa Karen, kauntinĩ ya Ilovi. Nũkũlilye ala manamũvithũkĩie Seneta Osotsi kwĩkĩwa mbĩnĩ na mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana na kũvikwa kotinĩ. Aikonany'a mbũlĩli isu na mũandĩki mũnene wa mũvĩa wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Raymond Omolo, vala ũmũnengie mũvaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtia wĩa na ũkunĩkĩli ũitwaĩĩw'a kwa umĩlu. Ndeto sya Kalonzo nikwatiwe mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, aiweta kana mbũlĩli isu inamũvithũkĩie Osotsi syĩtũmĩka maũndũnĩ ma ũteti na syĩthĩĩtwe iitũmĩka kũvalany'a mbũmbano sya ũlei isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ndongoi sya ũlei niendee na kumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi kavindanĩ kala ũnaĩ mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumo. Matongoiw'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka. Atongoi aa nĩmamũthokea seneta Osotsi sivitalĩnĩ wa Karen kauntinĩ ya Ilovi, na vala ũendee na ũkwata ũiiti. If we do not embrace the culture of political tolerance, this country will be blown apart. And having seen the clip and having listened to Senator Osotsi, there is absolutely no reason why those individuals who attacked Osotsi would not have been apprehended by now. Atongoi aa nĩmakũlya mĩvĩa ya kwĩkĩa ũseseĩ wa mwene nthĩ kũĩkĩĩthya kana ala manamũvithũkĩie Osotsi nĩmekĩwa mbĩnĩ na kũthakw'a kotinĩ, na haki ya seneta ũũ ndĩkwatĩkana, na vala mamakoni amwe ma maovisa anene silikalĩnĩ kwa kũtũmĩa mbũlĩli kũvindĩthya atongoi ala meũleanaa na silikalĩ. Raymond Omolo's name is plainly placed before Kenyans. These are his goons. Even Wanga was the These are his goons, all right? These are his own goons. So Raymond Omolo should immediately resign. And those goons have been organized by Raymond Omolo. It cannot be that a PS for internal security charged with the responsibility of maintaining law and order, of taking care of the people of Kenya, is the one who is organizing goons to fight people. So we are demanding that justice be done for Osotsi. Let these people be arrested. Let them tell us who sent them to assault or attempt to kill Senator Osotsi. Amwe ma atongoi ma ikundi ya Linda Mwananchi nĩmawetaa kĩko kĩĩ ta kĩvangĩĩwe kũmavindĩthya, ĩndĩ mayĩtĩkĩla kũsyoka na ĩtina kana kũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, maithingilĩla kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkanenganĩte ũthasyo wa kĩla mũndũ kũnengane mũũngamo wake wa kĩũteti atekũlasimĩthw'a. We stand solidly behind our brother Senator Osotsi in pursuit of his political dream. On behalf of the people of Western Region, we extend our sincere wishes for speed and full recovery to Senator Osotsi. Honorable Osotsi is a member of Linda Mwananchi group where I am a member, and indeed during the torture they kept on asking him, "Why are you opposing President Ruto? Why are you not saying two term? Why have you stuck on one term?" It's not a crime to take a different political position, and that, as we clearly said yesterday, as Linda Mwananchi, we're not going to be coward, we're not going to be intimidated, we will continue to champion the interests of the people of Kenya. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Vinya Ndeti nũthingĩlĩĩile kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkatw'ĩka president ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twathi. Aineenea maovisinĩ make kũũya White House kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ ũmwe na nzĩa nzaũ ya matukũ aya kũtetheesya kũĩva ndĩvi sya itheka kana land rates. Ngavana Wavinya nũwetie kana Kalonzo nĩwĩtĩkĩlĩte nĩ mbaĩ syonthe vaa aithuthya ene nthĩ ala mekalaa kauntinĩ ya Masakũ mose kula vo. Susan Kavili ena maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩla kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkĩte kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ twendete. Mimi ni wa chama gani? Wiper. Na mimi na support His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, to be the sixth President of the Republic of Kenya. Aineenea mwakonĩ wa White House kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya nĩwakũlya Akamba na Akenya onthe kũũngama na Kalonzo kũĩkĩĩthya nĩwosa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ tũendete. Na Wakenya, tufanyeni kazi pamoja, tutembee pamoja. Wacheni kuwekwa uoga na watu bwana. Even when President Ruto was asking the seat, watu walikuwa wanasema Ruto hawezi kuchukua, si ndio? Si ndio? Si walikuwa wanasema President Ruto hawezi kuchukua? Ni kama tu vile saa hii watu wanasema Kalonzo hawezi kufanya nini? Kuchukua bwana. Tujikakamue, si ndio? Tumsupport akuwe, tuachane na uoga, tumsupport akuwe. Sasa sisi tunataka power. Niliona wengine wakisema wanataka nini? Walisema wanataka power. Si hata sisi tunataka power? Mimi ni mfuasi wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, the sixth. Sisi pia tunataka power. Na power, we can only access power through Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Let us speak well of our son. Let us support him. Kĩla mũndũ e andũ ala make, na Kalonzo wa Musyoka noko kala kaitũ. Na twaema ũmũback, akabakiwa nũũ? Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwakũlya ala matosete kula kwosa nĩ kenda kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027, aikũlya andũ kwosa kula kũla mekalaa, nĩkwĩthĩwa nĩkw'o mekwenda maendeeo. Machakos, mimi niko na kabila zote hapa. Na nyinyi ninawaomba, mahali mama anatembelea, tutembee pamoja. Kwa sababu nyinyi wote ni wa nani? Ni wa mama. Mambo ikiwa mzuri, zitakuwa mzuri kwetu sisi wote. Yes, na wale hawajachukua kura hapa, waende wachukue. Waende wachukue kura hapa. How many times do you go to your home? Huko kwenu unaendaga mara ngapi? Tuseme umetoka Western. Unaenda mara ngapi Christmas? Si ndio? Si unaendaga Christmas? Most of your time you spend where? Here. Ni wapi unataka barabara? Ni wapi unataka stima? Ni wapi unataka maji? Na sasa tunataka kuambia those distractors. The governor has been given a clean bill of health by the Auditor General. Kama wewe unataka kazi ya Auditor General, kama unataka kazi ya Auditor General, wewe ngojea mwenye yako, because hataishi hapo, uapply, and then you will have all the instruments of the state to audit not only Governor Wavinya, but every other governor in this country. But more importantly, Governor, you have shown the way. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwendie mbaĩ ya Mũkamba kũkwatĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na atongoi ala angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei na kwĩthĩwa na ũlũmu ta mbaĩ ya Mount Kenya, ĩla Ndaka ũwetie ĩtekwete mbau nesa atongoi moo. Ĩngĩ nũkũlilye President William Ruto kwĩtĩkĩla kũkosowa nĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei vate kũthata kana kũneena naĩ kwĩthĩwa avalũkĩte ũthũkũminĩ wake. O ta ũu, Ndaka nĩwakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũthokya ndongoi sya ũlei ila siũtambũka kauntinĩ ĩno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Boni Mũtisya na maũvoo. Jackson Ndaka aweta kana wonany'o ũla wĩthĩĩtwe ngalĩko ya kĩĩmanĩ nĩ mũseo kwa mbaĩ ya Mũkamba kwosa mwolooto ũyũ na kũkwata mbau atongoi ala maumĩte isionĩ sya Ũkamba matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ngũlye ekali maitũ ma Ũkamba na Akenya onthe, nĩmwonie ũndũ atongoi ma Mount Kenya, kina Methu, kina Gachagua, ũndũ manengiwe moral support na andũ moo. Wesa ĩthĩa saa ila meũtavya president ũw'o, meũmũkũlya syĩndũ ila makengiwe na syĩndũ ila president wĩthĩĩtwe ayathana sya nzeve, woona ũndũ andũ moo memakwete kw'oko na kũmanenga support nzeo, ũndũ mũtongoi waĩle kũnengwa support. O ta ũu, aikũlya mbaĩ ya Mũkamba, na mũno mũno kaũndinĩ ya Masakũ, kwĩyũmbany'a kũthokya ngalĩko ya ũlei ĩla ĩkwambĩĩa ũtambũka kaũndinĩ ĩno mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩsionĩ kya Masinga. Kindly, tũnengei mũtongoi witũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, support nzeo pyũ. Na tũyumĩla kwa wingĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, Kangundo na maeneo ala angĩ ma kuma Masinga, Yatta, na Kĩthimanĩ, na Masakũ town, nĩ kenda tũke tũnenge ndongoi ĩsu yitũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka support na atongoi ala angĩ ma Wiper support ĩla maĩlĩte. Vai nzĩa o na ĩmwe tĩkosa ũtongoi ta mbaĩ tĩtambĩte kwĩkathĩĩa na ala maitũ twĩ namo. Yu nĩ kavindanĩ kaitũ twaĩle kwĩkathĩĩa na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ twĩ na ĩvuso ĩseo ya mwana ũsu witũ kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamwenda President William Ruto kwĩtĩkĩla ũkosoa nĩ ngalĩko ya ũlei vate kũthata, kwĩthĩwa ũthũkũmi wake wĩna mathĩna maingĩ na ngalĩko ya ũlei yĩna ũthasyo wa ũtavya mwene nthĩ kĩla kĩendee. Nĩnĩsĩ nesa ki kavindanĩ ĩla woona mũndũ aendee na kũthata saa ila ũkũkosowa, ethaa aendee na kwasya. Mheshimiwa Ruto nĩnĩsĩ nũendee na kwasya grip na kĩvĩla nĩkĩendee na kũondoka. Lakini ngwĩa ũmĩĩsye, o ũndũ woosie na ũtanu, nengane na ũtanu, nũndũ kyo nĩkĩkũondoka. Nenda kũũkũlya, ngeyĩw'a ũyũngama ũkasya nũũkita corruption. Ne, the other day twĩ na scandal ya mauta. And twĩona minister wa energy still e ovisinĩ. Nĩtĩkwona ala aume angĩ kina PS na ala angĩ MD wa EPRA, ala manarisainĩie, mainetwa kotinĩ. Corruption ĩĩ yaku ũkitaa ko ya mũvaĩ wĩva? Ketha nũũkita corruption, minister wa energy aĩle etha ate ovisinĩ, na asu angĩ twaĩle etha twonie matekĩie plea, maendie kotinĩ. Mheshimiwa Ruto. Nditũngĩa andũ maitũ ma mũika, nĩmaendee na kwosa kura, tĩmea maume mose kura pyũ. Na mũikateve kana kũkĩa. Any elected leader mũi subject to questions. Wĩa ũla wakũnĩiwe kura, akatethye, o na etha nĩ inyie, nĩkũlya mbikĩtye va. Ketha nditethetye nesa, o nakwa no nĩlĩngĩlĩa wa mũsyĩ. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nũtongoesye kyathĩ kĩ mwanya kya kwambĩlĩlw'a kwĩ walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na nzĩa nzaũ ya matukũ aa ya ũtetheesya kũĩva ndĩvi sya itheka kana land rates. Ngavana Wavinya aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nũeleisye kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyo ya kelĩ kwĩthĩwa na walany'o ũla ũtetheesya kũmina angangany'a ala methĩĩtwe maikenga ene nthĩ ĩvindanĩ ya kũũa na kũthoosya itheka. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Walany'o nũla wambĩĩw'a nĩ ngavana kaunti ya Masakũ wa kũthiana lato wa itheka ũvanĩĩwe kũlinda mavũthi ala methĩĩtwe vo na kwĩka angangany'a mathoo itheka sya ene nthĩ na lato ũla ũtaĩlĩte. Vala yu ngavana wa kaunti ya Masakũ waelesya kana kwa ĩvinda yĩasa ene nthĩ methĩĩtwe maithĩna, ĩndĩ yu kaunti ya Masakũ nĩyatalwa kwĩtha yĩ kaunti ila itongoetye kwĩthĩwa na mathangũ ta aya kana valuation rolls. Today marks a historic turning point for Machakos as we converge here to launch the county valuation roll. We are not just launching a document. We are unveiling a vision of a modernized, self-sustaining, and transparent administration. I am proud to state that my government has successfully completed the new county valuation roll. In layman's language, valuation roll is like a price list for land in Machakos County changes. This roll ensures that the rates commonly known as property taxes are based on what your land is worth today. Ĩngĩ nĩwathing'ana na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ ũũ wa itheka nĩyambĩĩe mũtandao kwa ĩsyĩtwa Adams, ũla wĩtha nũtetheesya ene itheka kũĩva thiĩ kana land rates, katĩ wa maũndũ angĩ ma itheka. Ladies and gentlemen, in order to safeguard your data and eliminate the human errors and delays of the past, we have rolled out Automated Development Application Management System, ADAMS. This is our electronic portal for building and development approvals. This system will drive our service delivery efficiency to another level, ensuring no more carrying physical files from office to office. At the same time, revenue will also be safeguarded. By automating the process, we have sealed revenue leakages, those gaps that were where money meant for public services used to disappear. Nĩ ĩtambya yĩla yĩendee na ũkathĩĩwa vanene nĩ ene syanda me kĩvathũkany'o. Evo minista mũveanĩ wa itheka Nathaniel Nganga, ũla waelesya kana Ta mũvĩa wa itheka silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩmekũendeea na kũete mawalany'o angĩ ma ũtetheesya kũalyũla ũndũ maũndũ maneeilye, vala ene nthĩ mananyamaa mũno kũkwata mavalũa ma itheka. Land tenure regularization is a key priority for this governor because we understand the moment people get land ownership documents, they are able to invest on their land without any fear. Lakini kwa sababu ya uoga, unaenda mlolongo, unapata watu wanajenga ghorofa mbili, ghorofa tatu, ghorofa mbili, ama mabati imechanganyika changanyika namna hiyo. But if we are able to get these people getting ownership documents, we can have people doing 23 floors, 25 floors, 15 floors, and our gateway to the capital will change its face and will change the face of Machakos. We are not only doing that only in the urban areas, we are also doing it in the rural areas. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kuma silikalĩ sya mũtiũũko syooka, President William Ruto nĩwe wa mbee kũũngama na kũneena na mbunge ya kaũntĩ ya Ilovi, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ũvikie myakonĩ ya mbunge ĩĩ kũneenanĩsya ngwatanĩo ya silikalĩ ya kaũntĩ ĩno na silikalĩ nene. Ruto nũwetie kana ngwatanĩo ĩno ti ya kĩũteti kana kwĩyendeesya kĩũteti, ĩndĩ kĩeleelo kĩnene nĩ kwaĩlya mũsyĩ mũnene wa Kenya wa Ilovi, ũla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ũtiĩtwe ĩtina mũno kĩmaendeeo na kwasya ndaĩa ya kwĩthĩwa wĩ mũsyĩ mũnene. Ruto ĩngĩ nĩwaisye kana me ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũntĩ ya Ilovi nĩmekwaĩlya masoko, malelũ, masukulu o ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩtao ya kĩko, kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ ũũ wa Ilovi ndũnakũsĩĩa mũtũngĩanĩo wa kĩw'ũ na kĩko, na mũno ĩvindanĩ ya mbua. Hosea Kĩmanzi e na maũvoo. Kwa ĩvinda ya mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwe weethĩwa e mũsumbĩ wa mbee kũvika myakonĩ ya mbunge ya kaũntĩ ya Ilovi na kũneenany'a na ambunge ma kaũntĩ ĩĩ maũndũnĩ ma maendeeo kuma ĩla silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩie. 13 years after the birth of devolution under the Constitution of Kenya, I stand before you today as the first president and head of state to address the county assembly of our capital city. I do so with clarity, with conviction, and with a profound sense of duty. Because Nairobi is not only another county, it is not just another county. Nairobi is the capital of the Republic of Kenya. Avikĩte mbee wa mbunge ĩĩ ya kaũntĩ ya Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana kwa ĩvinda ya myaka mbingĩ, mũsyĩ mũnene wa Kenya wa Ilovi wĩthĩĩtwe ũtiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo na kũkathwa kwa maũndũ mate ma kwendeesya. Aiweta kana ngwatanĩo yake na silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ya Ilovi yĩna kĩeleelo kya kwaĩlya mũsyĩ ũũ wa Ilovi na kũtumwa ũnengwa ndaĩa. For too long, Nairobi has been a city of immense promise, trapped by chronic dysfunction. A city of extraordinary potential, suffocated by disorder, delayed by indecision, undermined by poor planning, and held hostage by interests that profit from chaos. This city that should be the pride of Africa has too often been forced to settle for standards that are frankly unacceptable. Mũsumbĩ aiweta kana ũvalũku wa mũsyĩ ũũ mũnene wa Kenya nĩ ũvalũku wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Yu silikalĩ nene ĩ mwamba na ĩĩ ya kaũntĩ ya Ilovi nĩkwĩthĩwa ĩyaĩlya maũndũ ma soko, malelũ, masukulu, myako, mũuo wa ene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩtao ya kĩko nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ ũũ mũnene wa Ilovi nĩwavikĩĩa kĩwango kyaw'o. A serious city guarantees mobility. It guarantees water, sanitation, safety. A serious city plans where people live, how they move, how they trade, and how infrastructure supports growth. A serious city protects green spaces, manages waste properly, and creates a dignified urban environment in which enterprise and opportunity can thrive. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩsonga na mbee, ene nthĩ mũtaanĩ wa Slaughter mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaamũkĩie maũvoo ma kũmakya kĩokonĩ kya mũthenya wa ĩyoo, ĩtina wa kwĩthĩa mwĩĩ wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 38 wĩkĩtw'e ĩtina wa nyũmba sya kũkomboethya kĩsionĩ kĩu. Kũawa kwa mũndũ mũka ũũ na ũla ũkũwetekana ta ũnathũkũmaa kĩsionĩ kya Kunda Kĩndũ nĩkwetie wia mũnene katĩkatĩ wa ene nthĩ na vala mendie maĩkĩĩthĩw'e ũsesei woo. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũlivoti nĩ kana mwĩĩ wa mũtũtia nĩwosiwe nĩ maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Central na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩu kya kĩnyamũ ũyambĩĩw'a. Onesmus, tũelesye. Mwĩĩ wa mũndũ mũka ũkũũ wa myaka 38 nĩweethĩwa kĩsionĩ kya Slaughter kĩla kĩ Township Ward vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, kauntinĩ ya Kitui kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Maũvoo aa nĩmekĩthw'a nĩ Julius Mutinda, na ũla nĩ mũtũi kĩsionĩ kya Slaughter, ũla ũkũweta kana akwatie livoti kuma kwĩ ene nthĩ ala mavikie kĩsionĩ kya Mbanga. Kĩoko kya ũmũnthĩ twamũkĩa kĩko kyeethĩwa kya madam ũmwe waiwe na okaĩtwe kĩsionĩ kitũ, na bahati nzeo ve mũndũ ũkũĩthasya vaa area, na ayĩthi ona mũndũ akomete, na yu olanilw'e mũndũ ũũ akoma kyoko nata. Nĩwe weetaa manjirani elĩ moka makonifirm masya maimwĩsĩ, na kũsisya weethĩwa nĩ mũndũ mũkw'ũ. Ĩla weethĩwa mũndũ mũkw'ũ, tiw'o matũtavya na twaumaalũka. Ĩ area ĩla twavika ya mbee, tũinethĩa ve vakinyange kana mũndũ kũsitwangũĩa aikw'a. Kwa kũsisya kwakwa na kũlingana na ala twavika ma mbee, mũndũ ũsu ekie ũewa kũndũ na oka ũndambĩwa vaa. Ene na andĩki ma maũvoo, Mutinda nĩwaweta kana mwĩĩ wa mwaitũ ũũ wĩ na maũmĩsye, wonany'o wa kana ũwendo ũkethĩawa wewe kĩsionĩ kĩngĩ, na mwĩĩ wake ũkoka kũkw'a kĩsionĩ kĩĩ, vala wumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩwa na ũvĩtũkanu kwĩthĩa maimantha ũsũngĩo ũte na kwosa mĩao mokonĩ. Kwoou twĩnengane onyo kali kwa mũndũ yeyote ũla wĩsĩ maũndũ ma mũthemba ũũ kana wavĩtũkana na mũndũ, mantha nzĩa ingĩ sya ũsolve mathĩna menyu, eka kũũana. Kũũana ti solution. Kĩla mũndũ waũvĩtĩsya, enda maovisinĩ ala maĩlĩte kana ũmũstake, kana ũwĩte atumĩa angĩ makũosye ũndũ ũla mũndũ aĩle kwĩkwa vandũ va kũũana. Kũũana tikw'o solution ya mathĩna ala twĩ namo ndunianĩ. Mwĩĩ wa mũndũ mũka nũoswe nĩ maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral, vala ũkunĩkĩli mbeange wambĩĩsya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mathĩna ma kĩw'ũ isionĩ sya Yatta, na mũno kwĩ ene nthĩ ala matũmĩaa kĩw'ũ kya mũtaũ wa Yatta, meĩkwatĩw'a kũthela kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũvingũa kĩw'ũ mũtaũnĩ ũsu. Ĩseso yĩla yĩtongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Onesmus Mwea Kũyũ. Aineenea kĩsionĩ kĩu kya NYS nũwetie kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyũmbanĩtye kũkwata mbau ene nthĩ maũndũnĩ moo ma nĩma, na no nginya meyũmbany'e kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ na kwaĩlya maũndũ moo. Ũneeni wake nĩwendanisye na wa MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa na mũnyanyae wa Kĩthimanĩ Paul Mwanzia, ala makathĩĩie ĩtambya ya kũvukũa mũtaũ ũsu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Aikũsĩĩwa kũvingũa kwa kĩw'ũ mũtaũnĩ ũũ nũndũ ũnavukũawa matukũ kauta mavĩtu, Onesmus Mwea nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea na ũkwata mbau aĩmi na kũĩkĩĩthya kana mena kĩw'ũ kya kwĩana, o vamwe na kũua mĩtambo ya sola kana ya ũtũmĩa sua kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ isionĩ sya Yatta. Nĩtwaneena na ngavana na asya ketha wĩa ũthelile kwakya, woseũvya mũtaũ kĩw'ũ kĩvingũĩwe nĩ kana ene nthĩ maikathĩnw'e kĩw'ũ, na amea malike mĩũndanĩ maĩme. Wĩa ũla ũngĩ ũendee, tũ expect ũthele ũnĩ kana ũke kwakya, nĩ wa kũsolarize. Kwoou nĩenda ũtavya ene nthĩ ma Matuu nĩmatũngĩe mũvea nũndũ wa ũmĩĩsyo ũla manethĩiwe naw'o. Kĩw'ũ kyu kĩnaĩ, mũtaũ ndũnaĩ ũthambw'a kwa nzĩa ĩngĩ ateo mbuanĩ, saa ila mena alternatives. Na ngĩmea, ĩĩ nĩ no stage ya mbee. Ve maũndũ maingĩ mũno mavangĩtwe ma kĩw'ũ. Nũndũ wathi vu sokonĩ nũkwona ĩtangi tũnongelile twĩ na collaboration na Tanathi, na ve treatment plant ĩngĩ yĩ vaa Sofia. Twĩka na collaboration na Tanathi nĩ kana twongele capacity. Kĩw'ũ kĩĩ na kĩla kĩkwatĩw'a mbee nũtũmĩwa nĩ ene nthĩ isionĩ ithi sya Yatta kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ, kyetana ene nthĩ kuma thĩnanĩ ũla metwĩe naw'o yĩla mũtaũ ũyũ ũendee na ũvukũa kwĩthĩwa wĩ na myaka mingĩ na wĩendee na ũlindĩka. I apologize on behalf of the county vamwe naitũ nũndũ andũ ma Matuu mathĩnie mũno nĩ kĩw'ũ, na ala aĩmi nĩmathĩnie mũno nĩ kĩw'ũ. Tĩenda kwasya nũndũ wa kadelay kau Kĩvo, we want to say sorry. Na tũyasya it was not our own making. Mũtaũ wamina ũlindĩka, there was no any available option ate kũmantha resources nĩ kenda ndaka ĩsu ĩvetangwe. Nĩtũngĩe Ngai mũvea mũno, vamwe na ngavana waitũ wa Masakũ, Wavinya wa Ndeti, na waziri waitũ wa kĩw'ũ, nũndũ twĩ na ĩvinda yĩ yũmũ mũno vyũ for the last few months, twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, na nĩenda ũtũnga mũvea nũndũ ũmũnthĩ we have something to smile. Nũndũ yu kĩw'ũ ũmũnthĩ nĩtakĩvingũa officially, na ala me mĩũndanĩ vaa along Yatta Canal, kuma wĩoo amwe meambĩĩa ũng'ithya, na ala twĩ Matuu, nũndũ the farthest end, by tomorrow 10 in the morning, kĩw'ũ kyu kĩũvika Matuu. O ta ũu, ene nthĩ isionĩ ithi nĩmakanw'a kũeka kũĩma kana kũtũmĩa ndawa sya mĩũndanĩ vakuvĩ na mũtaũ ũyũ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũwananga kana kũendeea na ũlinda. Cut off ndĩnaminwa nũndũ nĩtũnatatisiwe mbua na contractor, nũndũ twĩ ground nĩtwamũtavya namine, nũndũ kĩkawaida twĩsomwe vataminĩte cut off, na ti kwenda kwake, nĩ mbua ĩnamũtatiza. Na ĩla twaneenany'a nake, nũwasya nũkwete the right equipment ateme cut off, na ala mekũĩma between cut off na the canal, nĩtwamakũlya mevete vo, nũndũ maendeea na kũĩma, ndawa ila meũkũna sisyoka ikalika mũtaũnĩ, andũ makanyw'a ndawa, na mũthanga ũkalika mũtaũnĩ, ũkesa ĩthĩa ona vala twaĩle ũvukuĩla, tũivukuĩla vo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩmakonetye kĩsomo nĩ kana ũnyivu wa alimũ ma ũsomethya masomo ma STEM masukulunĩ ma senior secondary nĩmawetiwe kwĩthĩwa ne thĩna mũnene na ũla wĩkumbĩlĩte sekta ya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, vala yu kĩsese kya maũndũ ma science, ĩsavu na maũndũ ma technology ĩlembetanĩ ya Africa kĩyumĩtye kumya movundĩsyo kwĩ aũngamĩi ma masukulu aya ma senior secondary masomonĩ ma STEM masukulunĩ ma senior methĩawa mayumya movundĩsyo me mwanya kwĩ amanyĩw'a ma grade ya 10 kũvika grade ya 12, ũndũ ũla ũvanĩĩte kũmavĩvĩthya amanyĩw'a kwa kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kũkwata ũtũĩka maũndũnĩ ma ndawa, engineering na ICT, o tondũ Angelina Musee ũkũtũelesya. Ungu wa alimũ ana ala mavanĩĩte kũsomethya masomo ma STEM sukulunĩ sya senior secondary, waumbũlwe ĩkomanonĩ ya alimũ anene kuma masukulu 60 kauntinĩ ya Kwale na ala maendee kũkwata maũvundĩsyo me mwanya kuma kwĩ kĩsese kya kumya maũvundĩsyo meũkonĩa ũtũĩka, science na maũndũ ma ICT, vala kũkosekana kwa alimũ aa mena ũtũĩka kwawetwa kwĩthĩwa kũtonya kũete ũkũno mũnene kwĩ amanyĩw'a ala me grade ya 10 nginya grade ya 12. But of course, the issue of the human capital, the teachers to handle a certain subject is actually really worrying. There are students who have decided to opt doing aviation in our schools, woodwork, electricity and all that. How I wish that at least we can be able to get these teachers as fast as possible, so that at least we don't just rely on the retooling. The retooling was done. We have that the teachers are doing their very best, but that very best is not actually enough. So we need actually the experts in these technical areas, and I want to believe with the time, the government will be able to address this. Mavundĩsyo aa kuma kĩsesenĩ kĩĩ kya maũndũ ma science, technology na maũndũ ma ICT kĩvanĩte kũĩkĩĩthya aũngamĩi ma masukulu ma senior nĩmakwata ũtũĩka ũla makũvikĩĩa kumya kwĩ alimũ ala angĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmatetheka. Tunaomba kwamba CMASTEA na stakeholders wengine waendelee ku support ili walimu wengi waweze kupata mafundisho haya, kwa sababu wakipata mafundisho haya wanapata mbinu za kufundishia, kutumia mbinu si zile za kawaida za kuongea na kuandika tu, lakini wanapata nguvu na ubunifu wa kuweza ku design activities zile zinawafanya wanafunzi waweze kusoma vizuri, waweze kudiscuss, waweze kuelezana, na kwa njia hiyo wanasoma wakifurahia mambo kama. O na ũu wĩ vo yu, mũvĩa wa kĩsomo nĩũendee kũĩkĩĩthya kana alimũ ala makũkwata mavundĩsyo aa makavikĩĩa kũkwatĩkana masukulunĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmaendeea kũsomethw'a. We still have inadequate textbooks, but we have information that KICD, which is supposed to be supplying these textbooks, will be able to bring the same in phase two. We have phase two, so that by the time they open school, we should be able to have these textbooks supplied. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya Angelina Mose nĩyatũvikya mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha ngĩũnengelelya kĩla kĩ ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ndũkathi vaasa.